Mae ein cyrsiau lefel 2 a 3 Celf a Dylunio sydd wedi hen ennill eu plwyf ac wedi sefydlu yn gampws Nangarw, yn cynnig cyfle i chi ddatblygu ac ystyried ystod eang o sgiliau a dealltrwydd o'r defnydd ymarferol Celf a Dylunio gyda phwysiglais cryf ar waith ymarferol, ond bydd theori yn dal ran bwysig o'r cwrs. Yn y lle cyntaf, byddwn yn cynnig cwrs blwyddyn diploma lefel 2 cyfwerth a 4 tegau. Rydyn ni'n hefyd cynnig cwrs 2 flynedd diploma estynedig lefel 3 sy'n gymhwyster cyfystyr a 3 lefel A phwyntiau UCAS cyfwerth. Dyfenir ac ardystyr y 2 gymhwyster gan OCA, Rhydychen, Caergrawnt a Chymdeithas Frenhinol y Celfyddydau, ac mae'n gallogi myfyrwyr sy'n cwblhau'r cwrs yn llwyddiannus i ddilyn llwyber uniongyrchol i gwrs addysg uwch o'ch ddewis mewn coleg, prifysgol neu mewn gyflogaeth. Ar ddechrau pob prosiect, cewch frîff sy'n rhoi'r manylion y tasgau a'r gweithgareddau sydd eu hangen i gyflawni meini prawf pob uned. Bydd pob uned yn cychwyn gyda sesiwn briefiau grŵp, pan fydd y grŵp a'r staff yn trafod yr uned yn rheadru syniadau am y themau, dangos enghreifftiau o brosiectau blaenorol, a defnyddir i ddarlunio posibilitau cyffroes yr uned. Yna, byddai mwyafrif yr unedau yn cychwyn gyda chyfres o weithdai, lle gewch y sgiliau sylfaenol i weithio drwy'r unedau'n llwyddiannus ac anelu am y graddiau uwch. Drwy gydol y prosiect neu'r uned, cewch llawer o gyfleoedd i ddatblygu'ch sgiliau a'r brofi gydag ystod eang o ddeunyddiau perthnasol i ystyried eich syniadau eich hun o ran yr uned gyda'r nod o greu rhywbeth cyffroes, dynamig a chreadigol. Cewch gyflwyniad o ran fwyaf o'r deunydd sydd ei angen ar gyfer pob uned a hefyd llyfr braslunio A3 i chi eich defnyddio a datblygu pob uned neu brosiect a chynlyniadau. Byddwch yn falch o glywed nad oes unrhyw arholiad allanol ar lefel 2 na lefel 3 Celf a Dylunio, ac mae pob prosiect neu uned yn cael ei marcio a'i safoni'n fewnol ac yna ei safoni'n allanol gan y corff derfynu. Yma, cewch drosolwg o addonion arferol mynediad ar gyfer y gwahanol gyrsiau ar draws y coleg. O ran meini prawf mynediad Celf a Dylunio, dyma nhw. Ar gyfer cwrs diploma lefel 2, bydd angen 4 tegau arnoch chi graddiau A seren i D. Hynny i gynnwys celf neu unrhyw bwnc creadigol tegau fel textiliau neu ffotograffiaeth, Saesneg, Cymraeg a mathemateg rifedd, ynghyd ag 1 tegau arall neu diploma lefel 1 a radd treilyngdod neu uwch mewn maes pwnc perthnasol, yn cynnwys lefel 1 sgiliau hanfodol Cymru. Ar gyfer cwrs diploma ategol lefel 3 blwyddyn 1, bydd angen 5 tegau arnoch chi graddiau A seren i C, a hynny i gynnwys celf neu unrhyw bwnc creadigol tegau fel textiliau neu ffotograffiaeth, Saesneg Cymraeg a mathemateg rifedd, ynghyd â 2 tegau arall neu ddiploma lefel 2 a radd treilyngdod neu uwch mewn maes pwnc perthnasol, yn cynnwys lefel 2 sgiliau hanfodol Cymru. Ar gyfer diploma estynedig lefel 3, blwyddyn 2, bydd angen i chi ddangos dyluniant o ddiploma ategol lefel 3 a radd treilyngdod neu uwch. Hefyd bydd angen i chi ddarparu portffolio o waith sy'n tystio'ch datblygiad parhaus. Mae pob cais ar pob lefel yn amodol ar basio cyfweliad gyda thîm Celf a Dylunio y cwrs. Mae ffïoedd stiwdio holl gyrsiau Celf a Dylunio yn cael eu hadolygu ar hyn o pryd, ond y disgwyl ydy yw bydden nhw tua 50 i 80 punt. Mae'r ffïoedd hyn yn cyfrannu at eich kit celf personol, dynyddiau dosbarth a dynyddiau traul y gweithdy, ymweliadau a siaradwyr gwadd. Rydyn ni'n fforddus iawn i allu cynnig y cyfle i chi ddefnyddio cyfarpar ac adnoddau o safon y diwydiant ar gampws Nangarw ar gyfer Celf a Dylunio. Rydyn ni'n adran y diwydiannau creadigol sy'n llawn o adnoddau ac wedi'n lleoli mewn adeilad unigryw a phwrpasol ac yn rhan o goleg addysg bellach cyffredinol llawer ehangach. Rydyn ni'n wedi'n lleoli ym Mloc C, sy'n adeilad 3 llawr lle gall myfyrwyr ddefnyddio 2 weithdy 3D ac FL
gweithdy printio pwrpasol, ystafell textiliau ac ystafell ffasiwn. Yma hefyd, mae stiwdio ffotograffiaidd fawr ac ystafelloedd tywyll, yn ogystal â stiwdio PC fawr a stiwdio Mac bwrpasol arall. Mae gennym ni siop gelf fechan ond llawn newyddau sy'n cael ei chynnal gan ein technegwr. Hefyd, at eich defnydd, mae ystafell fawr fewliniadau cyffredinol a hefyd gyfanswm o 4 stiwdio gelf fawr gyffredinol. Mae hyn yn cynnig profiad unigryw a chyfle perffaith i chi ddechrau datblygu'ch sgiliau, neu symud ymlaen i brifysgol neu i yrfa yn y diwydiant. Rydyn ni'n hyderus a byddwch drwy gwblhau ein cyrsiau yn cynnyddu'ch siawns o gyflawni'ch nod a'ch dyhed i fynd i brifysgol o'ch ddewis, neu i ddilyn gyrfa llwyddiannus yn y diwydiant celf a dylunio. Mae gennym hanes ragorol o gyn-ddysgwyr yn cael cyfarwydd proffesiynol llwyddiannus yn ei dewis faes, a byddi'n braf gweld mai chi fydd ein stori llwyddiannus nesaf. Os oes gennych chi ddiddordeb yn y safonau a gyflwynwyd gan ein ddysgwyr, ewch i www.cymoeddcreative.co.uk a i weld ein profiles at Cymoedd Creative ar Facebook ac Instagram.